Estamos en un nuevo vídeo de Cuida tu Sonrisa y hoy tenemos a la doctora Eva Linares. Ella es codirectora del máster de disfunción temporomandibular y medicina dental del sueño. Y bueno, hoy vamos a hablar de lo que es el bruxismo. ¿Cómo podemos definir el bruxismo? Bueno, en primer lugar, decir que el bruxismo no es una enfermedad. Realmente el bruxismo es un hábito, es una acción que hacemos muy repetitiva y la hacemos de manera inconsciente. Y podemos hacerlo tanto de día como de noche, de manera de que la persona no sabe lo que está haciendo y no lo controla. ¿Cuáles son los tratamientos más indicados para el bruxismo? Bueno, la mayoría de las personas indican férula de descarga, placa protectora, guarda nocturno. Ese es el tratamiento que generalmente la gente usa para controlar el bruxismo, no para quitarlo, porque realmente el bruxismo en sí no se quita, es un hábito que está establecido ya en el sistema nervioso central y el paciente no lo controla. Entonces en la noche, cuando no lo puede controlar, pues prescriben o diseñan estas placas para proteger, pero que esa no es solamente el tratamiento. Pues digo, mucha gente tiene férulas en casa y dice, bueno, todavía sigo con molestias a nivel muscular, a nivel por apretar. ¿Qué tratamientos coadyuvantes hay en el bruxismo? Sí, lo primero que nosotros en el máster siempre tenemos una historia muy completa donde tienes que investigar primero a fondo el paciente. El bruxismo está provocado muchas veces por situaciones de ansiedad y de estrés. Entonces, al colocar tú la placa, lo único que estás evitando es la acción en sí, de que los dientes no se contacten. Pero tienes que investigar por qué ese paciente durante el día puede estar apretando y la férula no le hace nada. O sea, si tú no llevas la férula puesta a las 24 horas, el paciente no va a notar alivio ni se va a mejorar. Entonces, lo primero que hacemos con esos pacientes que ya historiamos es buscar qué le está causando esa ansiedad, ese estrés, buscar si hay otra patología concomitante. Por ejemplo, el bruxismo puede ser un síntoma de otra patología más importante como puede ser la apnea del sueño o incluso reflujo gástrico y tratar de buscar qué le está causando. Una vez que ya tenemos determinada cuál es la acción o qué es lo que le está causando ese bruxismo, ese apretamiento, pues entonces decidimos actuar. Si el bruxismo, que en el 90% de los pacientes suele ser tanto diurno como nocturno, pues comenzamos con una terapia de cambio de hábito. ¿En qué consiste? Pues una cosa tan sencilla como pedirle primero de que reconozca el problema que tiene. Entonces, mira, tienes que observarte durante el día a ver si juntas los dientes o los aprietas o rechinas. Y en ese lugar donde tú lo haces, pues entonces tú tienes que tratar de poner un indicador para recordarte de que no debes hacerlo. Es una terapia de cambio conductual, así como se hace en psicología. ¿Qué quiere decir eso? Que el paciente se recuerde. O algo como me dice, mira, como nos dijo una paciente un día, es que yo trabajo en una tienda donde es muy interesante, pues se hizo una estrella en una mano. O mira, con un reloj como este, tenemos una aplicación que nos dé una alarma, entonces, para recordarnos que no tenemos que estar apretando. Una pregunta, hablamos de férulas de descarga duras, rígidas. Sí. Porque si me digo, no, es que tengo que utilizar una blanda. Sí, no, la férula de descarga tiene que ser, o sea, la indicada es la de Michigan, que es rígida. ¿Por qué blanda no? Porque blanda te va a estimular más a apretar y hacer el movimiento. Entonces, claro, lo que tenemos que evitar es eso, porque ese movimiento continuo, prolongado por mucho tiempo, nos va a causar diferentes problemas, como por ejemplo, desgaste de dientes, fracturas, lesiones en los músculos y ya las más graves cuando ya tenemos alteración en el complejo de la articulación, donde se nos puede hacer una luxación o un desplazamiento del disco y ahí es donde la cosa ya se va a complicar. Y hay férulas para el bruxismo, pero también existe un dispositivo para, por ejemplo, la apnea del sueño. Sí, ese es otro tipo de tratamiento. Entonces, os dije anteriormente de que el bruxismo puede ser un síntoma también de apnea del sueño. ¿Por qué? Porque cuando se produce la apnea, el cerebro, en busca de que el paciente o la persona respire nuevamente, pues manda un mensaje dopaminérgico y empiezan los movimientos y las contracturas de los músculos y causan bruxismo muy, muy fuerte. Y entonces, en esos casos, pues tú puedes investigar al paciente y preguntarle si ronca, si duerme bien y ya tener un antecedente. Si ese paciente descubres, por bien sea
objetivamente o subjetivamente de que tiene apnea del sueño, que le hace sus pruebas de polisonografía y todo lo que requiere, pues entonces le puedes prescribir incluso la CPAP o si no un dispositivo de avance mandibular que puede actuar también como férula. Eso quería preguntar, alguien que nos esté viendo y que rompe puede acudir al servicio de que estáis en el Morales de Seguro, la segunda planta, puede hacerse un estudio del sueño. Sí, nosotros ahora mismo de mis compañeros están ya certificados para diagnóstico de apnea del sueño y nosotros llevamos los tratamientos. Que sepan que, bueno, siempre tienen que pasar por el neumólogo por si acaso hay alguna otra complicación anatómica que no sea, pero en la mayoría de los casos se puede colocar una esfera de levantamiento a aquellos pacientes de que no toleren o no lleven la CPAP. Y pues ahí se hace un seguimiento y un estudio y ya puede tratarse con ese dispositivo. Bueno, pues Planera, muchísimas gracias por colaborar en nuestros vídeos y nos vemos en el próximo vídeo de Cuida tu Sonrisa. Gracias.